Vilmi. Läks ära raisk. Otsas. Osa raisk, mine puits, kolmene. Saada. Ova! Mine, neljane isegi. Tura just pani sisse nahku. Surra ja ronivad siia meie kohtade peale, vaad pole, ma ikka võtan kala välja, mind üldse ei huvita reis, kas tulevad ja tulevad, ne ikka oma koha pealt kala välja. Nii.